Велосипедистов выгоняют с тротуаров. В соответствии с новыми правилами дорожного движения велосипедисты не смогут ездить по тротуарам. Допускаться это будет лишь в порядке исключения, заявил руководитель дирекции безопасности дорожного движения Andris Lukstiņš. Nu, ja būs veloceliņi, tad tas ir ļoti labi, bet ja nebūs, tad es domāju, es braukšu tāpat pa ietvi, jo ļoti bīstami braukt ar ceļu malu vienkārši, kur nav veloceliņi. Велосипед нескатās vai mašīna var nogramzēt. Тротуары предназначены только для пешеходов, поэтому велосипедисты должны передвигаться либо по велодорожкам, либо по проезжей части, подчеркнул руководитель дирекции. Domāju, ka tas ir pareizi. Tāpēc, kad gājējs, tu viņus neredz. Citreiz viņš šeit brauc virsū vai nezinu, kaut kā. Tu viņu nevar ievērot tik viegli. Tu ir atsevišķs josas atdalīts. Citās vietās ir bīstamāk, jā, nenoliedzami. Ar infrastruktūru priekš velosipēdistiem nav sakārtot, es domāju, ka tas līgums vienkārši ir absurds. Kur uz vietas atrodas, protams, ka braucēji. Es domāju, jāsaka to infrastruktūru attiecībā uz veloceliņiem pirmais, lai viņi mazāk brauktu par ceļa braucamo daļu. Iekšē komunikācija vienkārši. Braucamā daļa, jā, piemēram, uz tādu vietām kā tilti kaut kādi, jā, bīstami. Tādas pašas smagās automašīnas, kaut kādas fūrijas brauc. Менее более жесткие штрафы для велосипедистов не предусмотрены. Как отметил Lukstiņš, уже в настоящее время для велосипедистов существуют штрафы в размере до 30 евро. Но наказания не решают проблемы, поэтому нужно делать велосипедистам больше замечаний и предупреждений. Руководитель дирекции безопасности дорожного движения признал, что автоводители не очень-то хотят видеть на дорогах велосипедистов, но ситуация требует решения, так как каждый год количество велосипедистов на улицах растет примерно на 17%. В этом году 3 велосипедиста уже погибли, а 43 получили травмы. Ситуацию усугубляет тот факт, что 33% велосипедистов и ездят без прав, и большинство из них не знает правил дорожного движения. Во время велопатрулей полиция выяснила, что 15% велосипедистов не соблюдают сигналы светофора, а 10% ездят агрессивно. Es tikko sāku braukt, tad ir diezgan nedroši pa ielu braukt no veloceliņa. Jāpievērš uzmanību, tik vasara sākās, tad tā kā ar motociklistiem ir jāskatās. Priekš Rīgas tas ir muļķīgi. Tā iemesla dēļ, ka nav jau tā infrastruktūra sakārtota. Tā kā vieglāk jau ir sadalīt ar gājējiem to platību nekā ar mašīnām. Jā, velosipēdisti patiesībā ļoti norganizēti. Ja? Piemēram, viņiem ir iezīmētas ielas abās pusēs joslas, kur braukt. Ja? Tas notiek uz Lāčplēša ielas. Viņi neatšķir labo kreiso pusi, viņi brauc pēc spalvu. Ja? Un tas tomēr ir riebīgi. Ja? Katrā gadījumā autobraucējs ir spiests vairāk cienīt tos velobraucējus nekā otrādi, tā kā viņus vajag pamācīt, ja, kaut kā tā. Bet цитадик, неkas pretим, jābrauc ar ritiņiem. С 27 по 30 апреля в велокафе МИД открылся специальный пункт, где можно бесплатно сдать экзамен и получить удостоверение велосипедиста. Как заявил на мероприятии представитель Минсообщения Талы Валдис Ветстеранс, без такого удостоверения велосипедисты не имеют права передвигаться по улицам. Новые правила гласят, что велосипедисты не могут ездить по тротуарам, а должны передвигаться по краю проезжей части. Также они могут воспользоваться полосами общественного транспорта. Manuprāt, nē, jo ir tādas ielas, kur jau tā ar mašīnām labi var izbraukt, un tad, kur ar riteņiem tur vēl brauks, tur sanāks lielāks sastrēgs.